na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, hata ni Debata i ma di pamasumasuon ni anak dohot boru ni hurianta, si Fredi Roha Toguh Sitorus dohot si Desi Agustria Gultom. Dienet ma sian Kolose bindu 2 ayat 7. Songon on ma didok hatana. Gabe marurat jala pinauliuli ma hamu di bagasan Ibana, togu marhaporseaon, hombar tu na niajarhon tu hamuna, lumobi ma hamu marroha mauliate. Di bahasa Indonesia didok, hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Horas ma di hita. Horas. Songon na gale-gale. Asa marsigogo i kan? Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Sada mamungka keluarga na imbaru. Gabe na manontuhon do boha tu ujungna. Ai molo tarencanahon nuaeng keluarganta, keluarga na martua, berarti topotonta ma hatuaon, ulaonta hatuaon. Jala memang sada na mamungka ulaon parrumatanggaon, manontuhon do boha parrumatanggaonna sogot haduan. Molo nuaeng ganup hita mamingkiri tu dia ma langkanta, berarti tusi ma taarahon nasa langkanta. Alana ari sadari on manontuhon do ari marsogot. Ndang adong ari marsogot molo so adong ari sadari on. Jala memang ingkon bahenonta do di na mamuhai sada ulaon pe, ingkon adong perencanaan, ingkon taboto tu dia hita mangalangka. Damang dainang di bagasan na mamungka keluarga hita, na dionjar sian pudi do hita, manang na ditogutogu sian jolo? Na nionjar ni keadaan do hita, manang adong sitopotonta tu jolo? Damang dainang, hidup ini bukan persoalan kemarin, tetapi persoalan masa depan. Molo na tinggal i tinggal ma. Molo na salpu i salpu ma. Alai sieahanta, sitopotonta pasti ingkon tu jolo. Makana nuaeng dipatupa mamuhai pardongansaripeon, berarti ingkon mamungka sada parsaripeon na annon gabe parsaripeon na denggan jala na uli. Damang dainang, boasa songon i? Didok hata ni Tuhan, gabe marurat jala pinauliuli ma hamu di bagasan Ibana. Parjolo ingkon marurat. Ndang adong sada suansuanan bonana parjolo. Pintor di carita no. Daong. Alai ingkon parjolo do tu toru. Ingkon suanon do i tu bagasan tano. Marurat ma ibana. Dung i martunas ma, marbona ma, mardangka ma, marranting ma, marbulung ma, marparbue ma. Dung marbunga ibana. Songon i nang ganup nasa parrumatanggaon pe. Ingkon parjolo do ibana hot. Songon mambangun gareja on, mambangun sada bagas, parjolo do pondasina nang parjolo tarukna. Jadi ia sangkot tarukna i do, molo so ro do hateanan ni tiangna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, mambangun sada keluarga ndang songon na mambangun sada bagas, alai lobi sian i. Lobi sian i. Alani aha? Molo sada bagas boi dope dao. Alai molo roha ni jolma, bagas i ingkon masuk hita tu ibana. Songon i di bagasan ama nang ina. Disebut hami nantoari di pangkuhalion, tu anak dohot boru ni hurianta, na diajari hamu mardongan amang terus naeng 5 taon, Pak. 5 taon ndang mungkin tiap ari pajumpa. Apalagi ndang mungkin tiap jom. Ndang mungkin tiap menit, tiap detik ate. Pasti do adong batas-batas. Boha do na marurat disi? Nga adong tubu uratna disi? Nunga. Menek-menek ma i. Menek-menek. Damang dainang, sian pengalaman na 5 taon, molo disungkun muse, ai boto kelemahan ni amanta si Torus on, ninna hami tu inangboru. Huboto, otik-otik. Berarti adong dope na godang ate. Boi do diboto adong na gelleng-gelleng na dope huboto, na gelleng-gelleng na adong dope na. Ate. Molo disungkun amang si Torus, nga adong amang, diboto ho do kelemahan ni halak inangboru Guntur? Huboto, alai tong do otik-otik. Sian na otik-otik kelemahanna i, gabe tadok ma disi, ndang gabe sipangambati ganup nasa kelemahan. Alai kelemahan na taboto di donganta, ingkon gabe margogo hita nian muse pargogohon angka na humurang. Jadi nuaeng keluarga Kristen, ndang na gabe keluarga jadi au nuaeng, ate songon na asing kan, tarpasu-pasu ibana manang menikah, asa adong do sirangkononna. Ate, menikah ibana asa adong do tandaonna. Luar biasa, ndang sitiruonta i, portibi ma i. Jala molo sian poda ni hata ni Debata sandiri halimuon ma i, ndang na marurat i. Na marurat i ingkon hot. Makana didok hot ripe. Ingkon hot. Boasa ingkon denggan uratna, ingkon marurat ibana, asa unang mura-mura diullus alogo bonana i. Asa unang mura-mura mumpat. Unang mura-mura dibutbut. Jala molo denggan do uratna, berarti denggan ma ibana mengkonsumsi angka parbinotoan. Berarti molo hau mengkonsumsi angka aek dohot angka unsur hara di tano i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, dibangun di atas Dia, manang di bagasan Ibana. Ingkon di bagasan Kristus do uratna. Jadi molo adong hata na mandok marurat tu toru, marbulung tu ginjang, manang marparbue, manang mardangka tu ginjang. Alai molo halak Kristen, marurat sian ginjang, marbulung, marparbue, mardangka, marbona tu toru. Lam marparbue ibana lam unduk, lam tu toru. Alai uratna di ginjang ni Debata. Jala Debata i nampunasa. Jadi molo halak Batak mandok, berarti songon hau i ma dibereng. Alai molo hita mandok sian haporseaonta ma berengonta. Ndang hau hita, alai molo tabereng songon hau i gabe tu ginjang ma uratna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Didok muse togu marhaporseaon. Ya. Togu marhaporseaon, hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu. Kebetulan amang Sitorus adong goarna Teguh. Yang ngasih nama itu mungkin bapak atau mama, atau mungkin kakek nenek, entah siapa keluarga kita. Hata togu na mandok ma i asa unang mura-mura meol-eol. Jala pos do rohangku di tingki mardongan-dongan dohot inang boru Gultom, ndang meol-eol roham ate. Hot do ate. Pintor ro ma omak, alap ma bah, naek di na kan. Alap ma na kan. Baru naek di asa saut. Ndang meol-eol be roham kan. Marasa do sudah-sudah. Ate. Nah, jadi artina damang dohot dainang, unang meol-eol. Jika ya, katakan ya. Jika tidak, katakan tidak. Amin. Amin itu iya dan pasti. Keteguhan itu itu. Jadi arti teguh adalah amin. Togu di bagasan Ibana, amin di dalam Dia, di dalam Kristus. Jangan pernah lari dari situ. Kenapa? Kalau sempat dipindahkan satu pohon, ya, dipindahkan dengan urat-uratnya, pertumbuhannya mungkin akan layu. Songon i do nang hita. Molo sanga dipapinda hita, tabereng nuaeng na masa di bagasan Indonesia on, unang dao-dao. Godang na porsea na terkenal, targoar, tarbarita goarna. Alai mura-mura marpinda-pinda. Ujungna boha? Adong na tarpasu-pasu amang inang. Taparrohahon ngolu. Makana hata ni Debata na mandok, parrohahon ma angka na mambaritahon barita na uli, parrohahon ma parngoluonna, tiru ma hita. Didok hami tu amang pangoli, liat Bapak, sahat tu umur nuaeng dipangke Debata dope inang soka on. Pajongjonghon hatigoran, pajongjonghon na denggan. Ingkon lobi do amang sian i. Asa pamajuhon, ingkon lobi. Molo sarupa dohot Bapak berarti stuck. Alai molo lobi sian i berarti adong pamajuhon. Jala songon i hita sude na maringanan pe annon. Nanti anaknya. Ketika Tuhan sudah memberkati anak, rencanakan, planningkan dia mau ke mana. Minimal kuliah di Harvard, ya. Ya. Minimal kuliah di Harvard. Artinya sian i, ada peningkatan yang terus kita lakukan. Asa unang talu hita di na di portibi on, alai boi tapatalu portibi on. I do na didokna ingkon togu hita, i do na didokna ingkon hot hita. Unang meol-eol, unang mura-mura mumpat. Damang dainang na mangihut muse, lumobi ma hamu marroha mauliate. Dalam keluarga, di bagasan sada keluarga, paling jarang orang saling memuji, apalagi anak. Apalagi anak kita. Di tingki mardongan-dongan, molo dibereng do songon na langan-langan, manang na mulai rongkap dongan-donganna on. Kenapa kau sayang? Muji ma on. Alai dung marrumah tangga, ai na boha do ho, songon i pe tor langan-langan. Na boha do partubu, na muse do kan na sala. Jala memang ingkon adong do pamujion. Songon i di bagasan ama nang ina. Molo adong kelebihan ni boru Gultom, denggan do dipuji. Alai dipuji lapatanna memotivasi. Memotivasi. Pamujion i marroha mauliate, sian ias ni roha. Unang do da mamboreng ingkon ma annon inang boru Dungkung. Diboreng ingkon on. Dibere ma i muse Manungkung, dicuci ma i on. Ala godang di cucian on, lupa ibana tu ingkon na diborengna on. Ujungna sarupa ma tu ikur ni bulung i warna ni ingkon on. Ate. Na marbirong be. Gabe arang. Diboreng do gabe arang. Dibaen ma tu piring, ate. Disungkun inang boru Dungkung ma, gimana enaknya, inang? Aha dohononmu? Ate. Gabe, ate, suka-suka be, dohononmu, ate. Artina molo sian i, na denggan sipujion, na humurang dipaingot jala ditogu-togu. Dipaingot jala ditogu-togu. Damang dainang na hinaholongan, mensyukuri manang mandok mauliate, ndada sian ganup nasa pamangan. Alai pangkeon ma pamangan mandok ias ni roha. Pasahathon i asa gabe las ni roha muse tu dongan, songon las ni roha. Di rumah tangga, kalau nanti Tuhan sudah berikan anak, juga harus sering dimotivasi. Kasih motivasi itu memberikan semangat. Motivasi itu memberikan dia semakin hidup. Jala mandok mauliate, ndada holan taringot tu angka na adong di hita. Unang baen mangukur ianakkonta, ya, nanti kalau Tuhan sudah berikan anak, jangan bikin ukuran syukur itu dengan harta. Ya. Bapak punya tanah di sana sekian ratus hektar. Jika engkau nanti kuliah di Harvard, tanah itu menjadi milikmu. Pokoknya, di mana manuk tano i ale, targadis do. Ate, targadis do. Alai diwariskanlah, wariskanlah pengetahuan dan kebijaksanaan. Wariskanlah akal budi. Wariskanlah iman kepercayaan itu. Songon i hita saluhutna di bagasan parngoluonta mambuka jala manguduti rumah tangganta pe. Sai tongtong ma hita marurat tu ginjang, tu Debata, jala dibangun, dipajongjong di bagasan Ibana, unang luar sian, di luar ni Ibana. Jala manongtong ma hita mandok mauliate tu Tuhan. Antong di bagasan tingki on, na sisada tangiang hita, sisada pamujion. Tatangiangkon ma anak dohot boru ni hurianta on, asa gabe keluarga na hot di bagasan haporseaon di Tuhan. Molo nunga hot di bagasan Tuhan i, ndang adong be na humurang, ndang adong be na gabe sipingkiron di bagasan pardongansaripeon i, alai gabe sipujion, alai gabe sitiruon manang teladan di bagasan parngoluonta. Tatangiangkon ma nasida, manang tu dia pe annon marjabu, marhuta, manang marbagas, sai Debata na tongtong mangaramoti, sai maranak marboru ma nasida, jala tongtong di bagasan pasupasu ni Debata. Amen.